Hih video sunga i muh a om mah bangin ah mun khat a om khawm lo hi mah ta se leh a nu a pate sum a khak hi in ah nu le pate kipak dan na en vua le guai. Sangsang kua kiang ang paipih sawm ei a maw? Paisuk caucau ei leh. Paisuk caucau ei leh. Hoi, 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 hoi. Kai, kai, khat in hong buksan ei, mala kiau kuau. Mala khat in hong buksan ei, paisuk a, paisuk a. No, na hoihoi maw? Pi Niangte, Pu Khupte kiang tunpih ei, Sangsang in. Sum mung puak ing ei. Koi pan hi dih hiam? Gen dih o. Sim deuh bangzah pha hiam ah. Khuala na pun sum mah thoh mawk ve leh. Pu Khup. Na cidam ciuceu peuhmah e. Pi Niang nang e bangci? Hoih maw? Zato pai sawm. Aw, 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 aw. Pu Khup in sum sim e. Mal ziahziah e. Koi pan ang pai hi dia um mawh limlim ni a leh. Na um mawhna bel tampi tak om ven cin. Gin neih loh takin va pia vat in hong ci hong sawl khat om e. Hong zasak khol om limlim na leh. USA lamah ten zong ho tuan lo. Pu Khup in sim, sum sim man nai kei. Kawlgam sum hi 10,000 lai vive hi. Tampi tak hong khak uh e. Na upmawh loh penpen uh zong hi thei, na upmawh penpen uh zong hi thei hi. Tente Pu Khup khat vei mahmah dong dih ni. Kua upmawh penpen hiam ah. A yang a sum a tam le a tawm dan pan bel man zong theisiam mai thei tak maw. A tam pian le bel gamla cih dan pian kong hi thei maw. Tulai bel nat tam in a, hia Pi Niang zaw a dam lo kei hi na, a yang tuni hia. Na mai suah khong na hoih peuhmah e. Pi Niang in bel sum pen a gamla pan, a gamla lam pan ummawh pian phot in a. A yang hi ngeingei in te bel ci nai lo maw. A ummawh lo zong na hi thei hi. Ya Pu Khup. Teng nih maw? Khat. Pu Khup in 490,000 suah in ah. Ya, Pi Niang in 510,000 suah in ah. Laisat leng hi mai lo dia. Koi le Pi Niang in gen khin in ah Pu Khup in kua ummawh penpen na hiam, na tate sung ummawh maw? Nang i sanggam lam ummawh maw? Ai kei le khual gamla hi kei vak e, Tedim pan zong hi vak. Cei zong. Tate bel mun tuamtuam om, Kawlva zong om, Tonsim ah zong om, Zangkong, mun tuamtuam om ci leng. Na ummawh khat san, san, san sin aw le. Mah ci te mawh mawh. US lamte um mawh maw? Nu Kim nang kua e? Siamangte. Amah khualzin ahih ciang cih dan tawh maw? Na upmawh loh penpen, na gen nai vet loh penpen uh hi ei. Na gen nai loh penpen uh hi ei tua. A gen kha nai vet lo no. Upmawh la nei lo ci o. Gen ni ei le aw. Sum hong pia pen Tonsim a om hau nuamte hi. Kek kek. Ummawh kha het kei uh cei mate. Ka pate ka nute khong dam lo kei cih za ing in ah, nong na piaksak in, nong na subscribe sak in ci ngiat ei. Gen khol vet kei vang in ah, va pai in la va gen tawm e ci ngiat ei cia. Hi teng ah nute lungdam mahmah ei maw. Sum na na pia thei ngei leh. Hih bang khawng nu le pate in ah a tuak khak uh ciangin ah nuam lua in ah a mittui bang uh a nul hi zazen ei maw. Tua mah bangin ah nu nei lai pa nei laite in ah pia den zo bel pia den zo lo kha mah ding hi hang, ahi zongin ah i nute i pate mah hi danin ah a tawm a tam ci lo in ah huh tangtang ding hi hang. Hih video tungtawn in ah nang a dingin ah thupha hisak ngiat in aw. Awle, a pau ngaisuk kik nei leh. Amen, amen, amen. Nu le pate lungdam mahmah hi le maw. Ya. 49000 tawh, 510000 tawh ka laisat uh hi. 500 lian in ah na laisat uh ngei maw. Nu le pate lungdam mahmah e, hiah a ha khong kidawk zo e. Topan na sepna bawlna uah thupha hong pia hen aw maw le, hau nuamte. Lungdam mahmah e, hiah nu le pate kipak mahmah e le maw.